Bwsalai khamjak pura thapla chai thangkha tabuk kok sakha hwnkhe yang tei a thapla se uri phaibaijak pwrwi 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 khai. O jaga o tamni bo rehearsal khailai tonglaio. Borok rehearsal. Guys, Agartala phaimani belai lengkha. Saichung no tabuk himjak, hwnkhe satung kaitor kwrwi. Haiphano himani romwi kisa lengkha, gari rok bo kana seleo. Hwnkhe omo hai kheno saichung phano eko twrwk twrwk him tongo gari rok bai. Gari rok bai baksa gari no mane logi kwrwi phano gari no phano logi swnamwi ma himkha. Gari rokni khorang bai se logi riwi ma himsi logi khaiwi kebo logi kwrwi phano. So, tabuk nogo thanani bagwi thangwi tongo. Actually, hwnkhe mai rok bo khukya. Mai gana habwi da thangjakno hotel rogo. So, next one. Himang himang Himsagar o tabuk phai sokphaikha. Himsagar ni place norok phunuknai yang o, yang aro. So, tabuk Himsagar o saichung no enjoy khaima tongo. Actually, so, kunu khaina kwrwi. Saichung phano, so, waisa waisa saichung rok suffer khai naina nango. Bahai rok, omo hai enjoy wng. So, now tabuk Himsagar place o hapjak, o jaga o yang tei khe gulwi habwi thang sinai. So, norok nukna hai wngo twi. O ban rok nugwi tukuna se muchung sio. Ban rogo tukuya balok actually je agi cherai phuru tukuma se. Hingke omo twi rok nugwi oro baklai tukuna muchung kha ulta jam diri. So no problem, tukulainai nogo thanga hingke. Somoi phaikha hingke salsa oro bo tuku phainai naigena kho. So tabuk nogo thang tongo. Logi mas phano borok kwrwi wngwi tamo kok sanai ba. Omo hai khlai phano borok vlog khai phano somoi ma mane kati rio omo hai. So actually norok ta uansuk di je somoi kwrwi mane kunu khaina kwrwi wngwi se bo time pass khaina bagwi simi se vlog o phaio hinwi. Actually kunu atwi ya, mane vlog rok bo kisa khai interest khe tongna nango. Je tabuk Himsagar already almost paikha tabuk, yang khe nongkhor thangsinai gate twi. Hingke finally tabuk phai sokjak, hai. Norok no khna ang vlog ani vlog o TV kaisa chalok tongmani. A TV o, o jaga o ang agi mane cherai phuru a nogo TV kwrwi phuru oro TV tongo hinwi sai mankha ang oro se rok rok bai nai phaikha mo. So oro khai chini aro khe nogo se TV kwrwi but oro khe lama o se TV phunuk tongo hwnkhe. Hwnkhe abono ta so belai interesting. O jaga o tamni bo rehearsal khailai tonglaio. Borok rehearsal khlaimani mo sabo wngkha ang sini phano manliya. Norok naidi, norokno kisa kisa phunugwi rikha. Rehearsal khailai tonglaimani borokni bagwi bo. So, let's go. Norokno tei phunugwi abono. Coffee nung tongo tabuk, kisa lelawi. Lengkha ba kisa oro bwthagwi coffee phano ma nangkha. So, ayang o hotel lai jagwi tamo chanai hinwi. Ayang o dokhai chaja glak kha saimanya kho. Coffee nung bai khe nogo thanai. Yes. প্যাকেজ দিয়ে কত? আরো দেখা যাচ্ছে আরো। এখন দেখি নাও। First year, second year, third year, আর এই প্যাকেজ কিন্তু আছে আর না। Guys, coffee nungmani pura bukhuk bwslai ekdom khamwi thang khamwi. So, abo thangkha hwnkhe tam hai wng tongkha bwslai. Bwslai khamjak pura thapla chai thangkha tabuk kok saka hwnkhe yang tei a thapla se uri phaibaijak pwrwi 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 khai. So, tini weather belai kheno kaham. Lebo lengya, mane leng phano aswk lengya, mane satung hwnkha hwnkhe teibo leng khamo. Hwnkhe weather belai kheno kaham wngjak ang tini saichung phaimani bai, saichung phaio hwnphano. So enjoy khaikha weather bai, gari ni khorang rok bai, twi tabla logi kwrwi hwnkha hwnkhe. So no problem, tabuk thangwi tongo nogo. Hwnkhe tabuk swk jora twi khai to toni sinai. So norok tini vlog kisa tei ang khainai hwnwi norok bahai wngkha comment khai sadi. Tei ani channel no subscribe khaiya hwnkhe subscribe khaidi phat phat. Tei buino bo share khaidi. Omo hai kwlai nokni support nango teibo. Hwnkhe tabukni bagwi hwnkhe aswkno tonigranai, next o ayang o bwskango vlog khaikha hwnkhe taisa malainai. Hwnkhe phaiya, khaiya hwnkhe ba pailaikha orono. Khaiya hwnkhe khaikhe malainai. So, thank you. Jotono naitongmani bagwi.